Hey, hola, welkom trigj. Soo, vondoag woa wie mol räden von een Podcast aunfangen. Ekj hab nu aul mea Menschen waut mie aunräden, ooda dee sajen, soo aus ekj wudd uk mol jlikj een Podcast to haben, mie sull daut nich scheen gonen. Soo, ekj docht, wie wudden noch mol een bät äwagonen. Waut haft daut opp sikj? Wuarom wurscht du sellen aunfangen? Wuarom wurscht du veleicht nich sellen? Un jo, veleicht kaun daut somewhere inspiring. Jo. Oba wua wurscht du aunfangen? Wuarom? Ekj jleew, ekj wudd sajen, wuarom, jo. Even ver du ieescht waut kjeepen deist, ieescht mol seenen, wudd ekj sellen ooda wudd ekj nich sellen. Jo. Waut wudd een Filter sennen, toom weeten, aus ekj wudd sellen ooda nich? Well, ekj wudd sajen, jo, veleicht ieescht kloa moaken, daut wuarom wurscht du Fabs wellen? Wäajen, jo, like, aus dien Goal, du deist bloos fa scheen gonen. Jo, wan du something deist bloos for the fun of it, like, du woascht nuscht rut kjrieen, ekj wudd sajen dan, jo, then just go ahead. Dan wan du schnell woascht, hia opp. Oba daut kaun uk sennen, veleicht du hast some story to vetalen, eene Jeschicht to vetalen, du hast, du weetst een Deel Dinja, waut du jleefst, waut de mea Menschen halpen wudd kjennen. Du jleefst, daut kaun veleicht dien Business halpen? Jo, in terms of marketing? Jo, daut kaun dien Marketing halpen. Soo, ons wuarom wia de plautdietsche Sproak. Jo. Plautdietsche Menschen. Un ekj weet nich, waut wia dien perseenlichet Wuarom, aus du mol aunfangen deetst met Plautdietsch, ver ekj aunkomen? Een grootet Poat wudd veleicht een bät daut Jetrakj von, wie sajcht see daut Wuat, daut es mie sea merkhauftich. Ekj sie natieedlich soon Mensch, waut ekj jleich sea to vetalen. Like, emma, ekj jleich een Deel Dinja to weeten un doavon to vetalen. Jo. Soo, daut wudd, jo, daut es, ekj wudd sajen, meist the allure of it. Daut sach best sea blinkjrich. Jo. Un daut aundre Dinkj es, ekj horch sea Podcasts. Un ekj jleich soo sea Podcasts, aus like, oh man, mie wudd uk jankren, daut dit wieda to jäwen, nich? Un veleicht en de plautdietsche Sproak, wäajen sent soo, en de plautdietsche Sproak es soo väl noch, soo väl ladje Stowen, wua noch aules jeit opptofellen. Jo. Soo, daut es, dän sien Nomen es Scott Adams. Dee sajcht, ooda dän sien Rot wudd emma sajen, daut näm een Deel Dinja, wua du veleicht goot aun best. Waut sea jeweenelje Dinja wudden sennen. Soo, wuarom sajen see, du vesteist Video to editing. Du weetst een Deel Dinja äwa een Deel Dinja. Un du kaust Plautdietsch. Daut es de dree Dinja toopstalen, moakst Plautdietsch, right? There you go. Un daut kaun jieda Mensch doonen. Daut, wie haben aula een Deel veschiedne Gowen, Deel veschiedne stoakje Sieden. Soo, wan wie daut kjennen, soo, wua sie ekj aulawäajen goot aun, dan doa waut von moaken. Right. Un dan hast du something, waut bloos du hast. Or something unique. Un ekj saj nich, daut Plautdietsch unique es. Daut wie noch gonen, du wudst noch gonen no something noch väl dolla apoat to sennen. Soo, ekj weet, wie sent nich de eensje dietsche Podcasters. Podcasters, jo. Oba daut es wua wie auntofangen. Jo. Ekj jleew noch eent von onse Wuaroms, waut äwa de Tieden wuarom jeworden es, es Menschen de Jeläajenheit jäwen, hia naun to komen, daut mea Menschen daut kjanen lieren, nich? Daut es plautdietsche Entrepreneurs, ooda Menschen, waut irjent waut fa de Community doonen. Un woo wudd ekj daut sajen? Daut dee mea Uagen kjrieen, ooda mea Uaren to hieren. Jo. Jo, wan wie haben hia dan doa sea kluake Menschen, ooda nich onbedinjt kluake, sea Menschen, waut de Erfoarungen haben, ooda dee weeten Dinja, jo, waut een Deel Menschen kjennen halpen. Jo. De aundre wudd noch kjennen sennen, waut wie uk foaken doonen, wan wie auleen sent, es, ekj wudd sajen, daut es een Journal. Wie saten ons dol un wie vetalen bloos, waut emma en ons Kopp bennen es. Jo. Un wie sajen daut bloos lud. Daut wudd kjennen een Style von Podcast sennen. Jo. Soo, jo, daut es aules met je, jo, no de Wuarom, nich? Jo. Wuarom wurscht du daut? Un jo, ekj wudd sajen, fa ons es daut, jo, daut jeit scheen. Wie kjennen jieda Wäakj, wie haben eene Tiet to Sied jesat, daut es waut wie doonen. Soo, du kaust die emma wieda wajch kjikjen fa daut, du kaust die oprennen, jo. Un daut aundre Dinkj es, daut jeit scheen, wan doa dan von Menschen waut trigjkjeit, nich? Daut es like, yes, ekj jleich waut jie doonen, ooda mie haft dit jeholpen, Uagen opjemoakt. Ooda, jo, I mean, daut es noch mol, it's like, oh, ekj wudd dit aundasch denkjen aus jie, right? Oba you have conversation. Jo. Un daut es rewarding. Daut, wan du waut rutjäwen deist, daut kjemt trigj. 100%. Nu haud wie daut aunjefongen un wudden daut wieda moaken, bat toom doavon läwen kjennen. Wie probably nich soo fein wuarom sennen, wan ekj jleew nich, daut wie dan wudden jenuach to äten haben. No. Jo, ekj jleew, Podcasting es sea schwoa apoat to saten, bloos von daut to läwen. Jo, een Business von to moaken. Jo. Ekj weet, doa sent een poa Menschen, well, en Englisch es daut leicht, oba doa sent, like, Diary of a CEO, Joe Rogan, like, poa sea groote Podcasts, like, daut es een Business. Daut es 1% veleicht. Jo. Bie mie es daut, jo, du woascht daut doonen fa scheen gonen. Jo. It's gonna be a side hustle or a hobby. Ooda du vebinjst daut met dien Business, waut du enne Welt deist. Un, right, daut es eefach dee Nisch, waut du hast, un du vetalst von dän. Right. Ekj weet James Sinclair. Wan irjentwäa interessieet es en Entrepreneurship ooda en Businesses, es, wuarom hee daut deit, es toom aundre, right, Business Owners uthalpen. Oba uk toom Marketing, toom sikj bekaunt moaken. Right. Soo daut woat kjennen. Wuarom wurscht du nich sellen? Daut es een Deel Oabeit. Deel Consistency. Jo, mie spieet sikj soo, oh, besonda wan du eemol de Wäakj deist, du brukst nich eemol de Wäakj. Oba de Wäakj, dee komen soo bosich. Yes. Like, jo, un daut Dinkj es, wie doonen Friedach Recording, Sindach rutjäwen. Mondach. Sorry, Mondach rutjäwen. Soo, doa sent soo 3,5 Doag doatweschen. Jo. Oba soo foaken, wan ekj selfst Editing doo, ekj lot daut emma Sindach sowes. Right? Jo. Wäajen met de Tiet eena weet aul, okay, ekj weet wanea de Deadline es. Nu well ekj noch ieescht met Frind toop sennen. Daut es Sindach, ekj well nu nich, I wanna have fun, nich? Soo, soo foaken shift daut gaunz auf. Jo. Un wan, dan mott eena sea entscheiden, okay, waut well ekj nich? Oba wie haben eemol dän Schedule jesat, wie doonen daut bloos. Oba daut es, jo, daut es schwoa. Daut es nich emma leicht. Jo. Wan du bloos waut Recording, wan du die doonen File deist, dan wurscht du probably uk nich sellen. Jo. Podcast aunfangen. Jo. Daut es dee Sach, daut brukt dän Discipline, nich? Dän Consistency von, dit es wanea wie daut doonen un that's it. Jo. Also, jo, woascht du aul Views kjrieen? Probably not. Woascht doot dieren. Du woascht eena, jo, eena waut lang, waut rutschekjen, un daut eena werkjlich väl doa waut von sitt. Ekj wudd sajen, daut es nich een schlajchtet Dinkj, wäajen daut lat die äwen. Jo. Denkjst, jo, waut du jetzt sajchst, es, un dan kaun ekj bloos von eenem, ooda wie doonen nich, wan bloos doa von eena sikj doonen felt, jo, dan woat daut boolt utstoawen. Jo. Ekj weet, aus wie daut aum Aunfank deeden, dan funk eena boolt soo to kjikjen, dan kaun jie haben aul sas Stekj jedonen, von waut woa wie noch vetalen? Jo. Oba daut dan sitt eena doa, wan eena bloos, eena jeit emma wada bat naun, eena sat sikj dol. Daut schauft emma wada. Daut es een sea, een Muscle, waut eena sikj aunäwen kaun. Jo. Un doa woaren probably wesse Podcasts mank sennen, wesse Episodes, waut nich een Deel aunhoolen. Jo. Ooda nich soo fein sennen. Oba daut es, du sajchst, daut es Poat von. Un daut es fein, wan eena eene kjliene Audience haft, un dan kaun eena sikj äwen. Jo. Je lenja eena daut, je bäta woat eena. Un je mea fein Content kaust du rutjäwen. Right. So, I guess nu best du eenich, jo, ekj well een Podcast aunfangen. Waut bruk ekj doatoo? Sea weinich. I mean, ekj weet ieescht, fa mieeschte Menschen, ekj wudd sajen, dee fält een Partner. Dee haft väl scheena daut met someone toop doonen, aus daut gaunz auleen. Unless daut es diene Gow, daut du kaust sea fein Jeschichten vetalen. Right. Oba jo, dan een aundra, ekj wudd sajen, een poa Mics. Wäajen Audio es emma wichtja aus Video. Du kaust kjeen Video haben, Menschen woaren doa noch horchen. Oba wan dien Audio nich soo wundasch hia un doa, wan, jo, een bät schaulen daut un soo es dan, daut dan een bät wee daut aun de Uaren, dan well Menschen nich horchen, soo. Mics un dan something oppschnacken. Un dan du kaust, wie haben een Recorder, oba du kaust uk jlikj een Computer aunschnacken, like, doa sent een poa Options. Jo. Un dan, wan du met Video west, brukst du dien Phone. Jo. Un dan noch een Computer toom Editing. Un, jo, doa sent, well, wan ekj editing, ekj bruk DaVinci Resolve, daut es frie. Daut haft aules waut die fält. Du kaust dän Sound doonen, soo Mixing, du kaust, well, Multicam Editing, wua du kaust onse beid Angles oplining. Jo. Un brukst waut aun Dual switchen. Like, daut es sea eefach. Un dan, daut es aules. Aunfank. Daut es de Aunfank. Jo. I guess wie haben aul een bät von Challenges jerät. Oba waut sent waut Schwierichkjeiten, wan eena well met een Podcast aunfangen? Opp waut mott eena reed moaken? Een Deel Fäla. Jo. Dien, something haft nich jeschauft, hast du waut auntoswitchen. Dee Mic es aufjewaussen. Mic es aufjewaussen. Dien Phone woat voll. Dien Phone, jo. Phone woat voll. Like, aul soone Dinja. Mie spieet sikj soo, meist jieda denkjt, waut ekj kaun oadich gonen, es aul mol bie een Punkt oadich jegonen. Jo. Un Bis daut vea es noch never aufjegonen, nich? No. Okay. Ah, daut kaun noch passieren, nich? Bloos, oba doa, eemst wudd hia aules en Dreien bliewen, nich? Wudd bloos diesta woaren. Jo, right, jo. Jo. Wudd bloos diesta woaren. Oba een Dinkj wudd uk sennen, ekj woa foaken aun, wan ekj de Editing doo, dan foaken horch ekj daut äwa, dan denkj ekj soo, dee, daut haud nich soo sennen, nich? Daut, du woascht een Deel, foaken een Deel Dinja wellen trigjnämen. Nich onbedinjt daut daut waut Schlajchtet wia, oba daut helt nich aun. Right. Oba daut es, I guess, daut es de Flip Side, wan ekj jieda Wäakj mie selfst mott hieren vetalen, dan kaun ekj seenen een bät, wua ekj wudd improve, bäta woaren kjennen. Right. Daut un dee woaren nich emma jankren. Jo. Ieescht von waut dee sent. Sent uk aundasch, nich? Oba ekj jleew, du derchschuwen, daut es waut rewarding moakt. Wan daut es en jieda Dinkj es daut. Jo. Waut emma du deist, du sent doa, waut du feelst, du best, ekj well daut nich mea doonen, ooda mie es daut en Owent, ooda waut emma de reason kaun sennen. Ekj jleew, du derchschuwen. Jo. Gonen, daut du weetst, un dan woascht du bäta feelen, nä? Wäajen, jo, daut, ekj wudd sajen, daut es eene Sort von Dinja moaken. Wan daut, entwäda daut jieda Wäakj een Podcast rutjäwen ooda some kind of video, ooda wua dee, daut es emma schwoa, oba dan deist du, dan kjrichst du dän Dopamin von waut du jedonen hast. Jo. Un dan denkjst du, okay, daut wia goot jewast, nu well ekj daut wada doonen. Jo. Ooda veleicht even, du hast dee gaunze eene Idee. Jo, ekj wudd sajen, jo, mä ekj, wie haben een gaunz simplesten Podcast, right? Oba ekj wudd sajen, encouraging, daut creative to woaren. Doa sent soo väl Jeläajenheiten, soo väl Dinja, waut doa noch nich jedonen worden sent. Oba wan wie daut eemol to Sied nämen, von waut es dien Podcast? Yes. Un du hast kjeen Enj von Jeläajenheiten. Yep. Aulsoo, ekj weet Podcasten, doa sent Podcasts, dee räden von een Buak. Like, dee läsen daut Buak un dan gonen dee derch, like, aul de Details un de Lore. Ooda, ekj jleew, je dolla apoat du dee Sachen kaust, je bäta. Du woascht kjlandre Gruppen haben, waut die woaren aunhorchen, oba du woascht väl stoakjre Fanbase haben. Jo. Un jo. Soo, daut es veleicht een wichtjet Dinkj, nich? Du sitst nich bloos kjikjen, woo väl Subscribers kjrie ekj, ooda woo väl Menschen kjikjen miene Videos ooda horchen mienen Podcast. Sent doa Menschen, waut werkjlich interessieet sent aun waut ekj doo? Jo. You know, daut moakt een grooten Unjascheet. Right. Wan du bloos emma dän Hype hinjaraun rannst, ooda bloos, jo, waut es nu Niees, nich? Jo. Bloos seenen, jo, soo väl Views to kjrieen aus mäajlich. Jo. I mean, ekj kaun vestonen, wan du eemol, wan YouTube, wan du 100.000 Views kjrichst, Dan fangst du aun, fein Betrut to kjrieen un dan fangt et aun to jankren, de Views to. Right. Oba ekj mott daut noch mol doonen, oppaussen. Un ekj sach, eent von onse Videos haft een bät jedonen. Un ekj kjikj, woat daut näakjste at least soo väl Views kjrieen. Jo. Wuarom mie dän Conversation Style Podcast soo interessieren deit, un ekj jleew, daut es wichtich, daut eena kjikjt, waut interessieet mie. Wan du something deist un die interessieet daut nich werkjlich, ea lota woascht oppjäwen. Right. Wuarom mie daut interessieet, waut ekj doo, auleen un uk wan hia een Gast es. Ekj jleich soo eene Idee to exploring met wäm aundasch. Du hast een Topic, du hast eene Idee. Un wäarent du rätst, irjentwie, daut spält sikj soo, veleicht em Universe nenn un fangst aun, Sense to moaken. Jo, du moakst Däaren open. Yes. Un dan hieescht du, waut de aundra sajcht, un daut jeft die nie een Enblikj. Un daut jeft mie soo scheen, aun Podcast, ooda onen Podcast, met irjentwäm vetalen, Smalltalk es fa mie meist onmäajlich to doonen. Jo. Un soo väl Menschen kjennen fein, daut es nich mea oajch. Ekj jleew, daut kaun uk een feina Podcast jäwen. Oba daut es wuarom mie Conversation Style Podcast soo scheen jeit. Right. No, ekj stemm doamet aun. Un ekj jleich, waut ekj saj jleich, daut es wie doonen soo weinich, daut wie wudden doll Research doonen un dan bloos nu von onse Research vetalen. Right. Wäajen mie krakjt soo dee, daut jo, ekj jleich nenn to komen, nich weeten, wua woat et hangonen. Un dan moak wie Däaren op. Un dan es, jo, daut es, daut wie exploren een Topic. Jo. Soo, ekj jleew, daut es wichtich. Kjikj, waut die interessieet, nich? Kjikj, waut du fein aun best. Jo. Waut kjemt doa natural? Wan daut woat sikj veleicht sennen. Un een Dach, wua du nich jankat to recording, wan du waut deist, waut die scheen jeit, ooda waut die interessieet, ooda waut du fein aun best, dan woat et leichta moaken. Wan daut ieescht waut es, waut du die aun de Website schlapst, dan es et onmäajlich woaren. Jo. Noch een Dinkj, waut ekj ieescht well tooadding es, sieekj nich no daut baste Equipment. Right. Probably. Ekj jleew, daut es een Husenstich, wua eena soo leicht kaun aunjeroden, nich? Ekj mott soon Mic han, ekj mott soon Recorder han, soon Camera, soon Software. Right. But, I mean, wie han et soo simpel, daut schauft. No, daut ekj 100%. Daut, jo, daut kaun die Sach foaken, daut kaun, oba daut kaun dus een Väajäwen sennen. It's like, oh, ekj hab jlikj daut Equipment doatoo. Right. No, daut es, ekj weet, jo, ekj weet een Deel Menschen waut, ekj kjan Menschen, dee han haulf Equipment, dee sajen, ekj hab nich daut Equipment doatoo. Menschen met weinja Equipment doonen mea aus dee. Daut es bloos, jo, I mean, daut Dietsche sajen, nich, wua du well best, du hast een Wajch. Yep. Daut es, daut es emma een bät de, hia, but hia, daut es waut ons fält. Wie han een bät soo, oh jo, daut es de Goalpost. Daut es waut wie motten han, daut es de Criteria. Oba du hast emma noch een Wajch doa unja. Like, wua du woascht, okay, no, actually, no, daut, du hast noch een Wajch daut to doonen, met nich daut. Right. Jo. Un daut es wua Creativity nenkjemt, Problem Solving, dus woo kjenn wie daut doonen met waut wie han? Yes. Daut remind mie krakjt aun een Quote waut James Sinclair sajcht. Ekj woa opp Enjlisch sajen, soo aus ekj kaun äwasaten, oba hee sajcht, "It's not your lack of resources, it's your lack of resourcefulness." Aha. Daut es nich dien Fälen aun Dinja, daut es dien Fälen aun de Dinja to brucken, waut du hast. Waut du hast, exactly. Soo foaken es daut soo. Jo. Un daut, jo, dan, un nich procrastinaten, nich? Daut es mol. Jo. Jo, noch een, schwind een Thema aun procrastinating. Waut jleefst du, wuarom doo wie procrastinaten? Waut es fa de Hauptpunkt? Ons lat daut schwierich. Jo, daut es probably something waut ekj nich, een weinich wudd sellen doonen. Ekj hab jo jesajcht, daut es something, oba ekj wudd nich sellen doonen. Oba ekj saj doano jo, un nu schuw ekj daut emma rut. Ah, see. Daut kaun veleicht een Dinkj sennen. Daut deit noch, jo. Jo, dan deit et veleicht leichta. Ekj weet nich. Han wie mol Fulheit veleicht, jo. Waut wurscht du sajen? Ekj wudd uk daut sajen. Ens jeweenlich es doa soo een Grunt doahinja. Un jo, entwäda, jo, daut es een Dinkj waut du aulemol nich wurscht, jo, die jankat daut nich to doonen. Oba un soo foaken es daut uk, du sitst too väl. Wuarom sajen, too väl waut to doonen. Du kjikjst no daut gaunze Bilt, oba werkjlich waut du sust kjikjen es, bloos waut es de ieeschte Stap. Right. Bloos daut dan. Yep. Doa hab ekj uk foaken jehieet, uk foaken jemoakjt, daut ekj weet nich, wua auntofangen. Jo. Ekj weet daut väl to doonen, oba mie sitt daut soo, jo, wiels et es too väl. Wan du dan kaust een Wajch sieekjen, waut du ieescht mol een Poat von daut opp eemol dan. Oba jo, no, procrastination, un daut, doa hab wie aule Trubbel met, oba ekj uk soo. Jo. Un daut es foaken es doa mau een Grunt doahinja. Daut es nich bloos wäajen, I mean, jo, väl haft kaun doa met to doonen haben, oba daut es uk soo, jo, daut Mieeschte Tiet es something else. Jo. So, I guess daut kaun sennen, like, wan wie soo, wie wellen een Podcast aunfangen, daut kaun sennen, like, daut du aunfangst to procrastinate, nich? I mean, ekj aul, ekj mott krakjt jefigured haben, woo nich ekj well, ooda von waut ekj well vetalen. Aul dise Dinja mott ekj ieescht oppjelieet haben, om daut ekj kaun aunfangen. Oba daut es nich onbedinjt daut. Ekj jleew, de Schiss es, well, ekj mott bloos dree Dinja wäajen die aunfangen. Bloos eemol dol saten, un de Recorders aun. Un de Audio wia not good at all, daut wia pretty bad. Jo. Oba wie fungen bloos mol aun. Un soo bie Sach woascht du bäta. Jo. Dan woascht du een bät aunwoaren, okay, waut interessieet mie? Wua well ekj wieda nogonen? So, ekj jleew, daut es uk wichtich. Jo, hab dien Wuarom kloa, woo du et west doonen, un hab de Consistency doa. Oba nich fuaz jleewen, du woascht aules utjefigured haben. Daut kjemt met daut doonen. Jo. Met dän Experience kjrieen. Jo. Jo, oba jo, ekj jleew, dis Podcast woat nich fa aulem sennen. Nich aule wellen een Podcast aunfangen, oba ekj weet, doa sent emma een poa Stekj, waut daut interessieet. Un dit es een bät waut wie weeten. Jo. Von onse Erfoarenheit. Na, ekj denkj, daut nich bloos fa de Tohorcha. Waut ekj proow to sajen es, woo wudd ekj daut sajen en aundre Wieed? Daut nich bloos om daut du een Deel Menschen kjrichst, waut die soo lowen, waut du deist. Wan ekj jleew, dan woat et soo hastich utschulen. Jo. Wan doa woaren emma Menschen sennen, jo, dee woaren daut soo jlikjen. Doa sent Menschen, dee jäwen nuscht om waut du deist, un doa sent Menschen, dee woaren daut even kritisieren, waut du deist. So, ekj jleew, daut mott deepa gonen aus bloos dän Level. Wuarom doo ekj daut? Un wan du daut west fa aundre Menschen doonen, dan doo daut wäajen du west dee waut metjäwen veleicht. Oba nich bloos om, daut nich onbedinjt om Aunerkjanunk kjrieen. Right. Veleicht uk een Dinkj, waut eena bloos mott oppaussen met. Oba jo, that's really, it's like. Jo. Un I guess daut es een Biespel, oba daut kaun en eensje Area nengonen, right? Jo. Un jo, du kaust, met aules es daut met soo, daut doa sent jewesse Stappen, waut du bloos motst derchgonen dan. Jo. Oba ekj wudd een Dinkj sajen, waut ons soo wiet jebrocht haft aus nu. Eent von de jratste Dinja, okay, wie sent mau eene Persoon, wie sent twee Persoonen. Daut halpt sea väl, daut de Disziplin doa es. Un wie moaken ons mau een Dach kloa, dit es de Dach un dit es de Klockentiet, wua wie daut doonen. Un ekj jleew, honestly, onen daut, jo, wudd wie lang nich soo väl recording. Jo, daut, actually, ekj haud noch never aun jedocht, woo wichtich daut es. Wan ekj sie enjeworden met een Deel aundre Dinja, met eene Grupp Dinja to doonen. Wan du jieda Wäakj motst scheduling, daut woat die sea utbrennen. Daut es soo sea schwoa, oba soo een, wäa haft Tiet, wanea kjenn wie, daut es soo väl leichta, wan du bloos sajchst, no, dit es de Tiet, jieda Wäakj. Jo. Un wan daut nich schauft, dan doo wie et aum Enj. Jo. Nich daut Jäajendeel, oba soo een, jo. Daut, I guess, ekj nu mol kort enjeworden, woo wichtich daut es. Ekj wudd sajen, hey, wan die interessieet, een Podcast auntofangen, woo kjenn jie ons contacten? Mie wudd interessieren, met de Menschen to räden. Ekj jleew, veleicht wudd ekj soo een bät E-Mail hia unja dän Video. Ooda some, ekj wudd some, yeah, some form of contact. Okay, so unja daut Video woat een Contact sennen. Jo. Wan jie opp eemol interessieet, die fält veleicht met mea Help. Jo, 100%, jo, met je, wan du Froagen hast met Rot fält, jo. So, een Dinkj, waut ekj die noch well froagen aum Podcast, woo wie een Show en Seminole. Oh jo, daut es eene goode Froag. Ekj wudd sajen, wie haben een Deel, toom Aunfank, wie haben een Deel technical issues, Trubbel met Sound. Un daut wia enorm sea schwoa doa derch to komen. Wäajens doa Menschen sitten doonen soo. Un haben sikj reed jemoakt, nu waut een Show sennen. Un nu bodat daut Sound bloos. Un daut Kjeena muak mie wada de Uagen op, waut, jo, Sound, waut fa een grootet Dinkj daut es, woo wichtich daut es. Oba ekj wudd sajen, wan wie dän Humpel eemol äwa wieren, daut schauft am soo fein. Okay. Daut, jo, un wua han fa een Show doonen es noch wada een gaunz aundret Level aus daut tus doonen. Daut jleew ekj. Oba ekj wudd sajen, daut een gaunzen sea feine Experience jewast. Un Menschen han jelacht. Menschen han jelacht. Soo wiet aus ekj weet. Jo, ekj jleew, wie han sea feine Crowds. Like, de Menschen, dee wieren sea op fa een bät Cheese dis hia. Soo wia de Crowd een bät aundasch aus hia? Ekj wudd sajen, een bät aundasch. Okay. Wie wieren uk väl jratre Crowd, soo waut wieren, ekj jleew, soo bie 400 een Owent. Okay, jo. Jo. Soo. No, that's good. Jo, I mean, ekj jleew, wan wie eemol wudden een Show en Seminole doonen, ooda wua emma opp de Road, dan wudd ekj definitely well väl mea Tiet nämen toom reed moaken un aules preparing, more organized sennen. Bloos daut es fuaz en de Production to seenen, woo sea reed dee sent, woo sea dee sikj enjeeeft han. Right. Un daut wia een kjlien bät een korten Tiet. Jo. Soo näakjstet Mol weet wie met jan waut wie sent. Oba jie han een Aunfank jemoakt. Jo. Jo, ekj weet, daut es, like, daut gaunz Wichtichste, daut du eemol daut jedonen hast, dan weetst du fa näakjstet Mol, waut du väl to vebätren. Jo, krakjt soo met een Podcast, bloos aunfangen. Jo. Un nich jankat, fang bloos mol aun. Jo, wudd ekj uk sajen. Oba jo, dankscheen fa tohorchen un näakjste Wäakj wada. Yes.